KBC shingwang tup kaw ga ai, nu wa hpung sha ji nban yawng gaw, ngwipyaw hkam ja nga u ga u law, ngu na shawng nnan shakram dat ngai re law. Dai ni na, anhte jawm hkam la na, Karai Kasang a mungga hpe, ga san masum mali hte hpang dat mayu ai re. Ndai ga san hpe e htai lu na matu, dai ni na prat masa hpe anhte jawm myit yu ga. Dai ni gaw anhte hpaji prat rai saga ai, ngu na jawm chye na nga ga ai prat re ai. Sharin hkam la ra ai lam amyu myu, jak hpaji, sawn hpan hpaji, hpuntang hpaji, dai ni anhte num ni nga jang, shadu lu shadu sha hpaji, chywi ai hpaji, designer amyu myu gaw yawng hpaji ngu ai kaw lawm nga ga ai re. Shaloi, nambat langai ga san gaw, anhte hpa hpaji ni hpe sharin la nga saga ta? Dai ni ngai gaw, anhte dinghku nta masha ni gaw, nambat langai hta anhte hpabaw hpaji ni hpe sharin nga ga ta? Lahkawng, anhte sharin nga ai ngu ai ndai hpaji hpe hpabaw yaw shada ai lam hte anhte sharin nga ga ta? Nambat masum, gara ladat hte anhte sharin hkam la nga ga ai kun? Nambat mali hta, gara shara hta e sharin la ai, anhte a sharin la ai shara gaw gara rai nga ga ai kun, ngu ai ndai ga san mali hte e hpang dat mayu ai lam re. Dai ni anhte jawm hkam la na, mungga ga baw gaw, hpaji sharin ginlen ya lu na, shim lum ai shara, ngu na mying jaw da ai re. Dai ni hpaji ngu ai gaw, ngai hkrai sha, nang hkrai sha, shara kaba langai mi sha, chye da gaw n mai masai. Ginlen hkat ai shara, ginlen ya hkat ai baw hpan rai nga ga ai, ngu hpe chye lu ai. Dai ni na anhte a byin da masa hpe yu dat ai shaloi, hpaji hpe grai ginlen ya hkat na shara, dai ni masa amyu myu a majaw, hpyen masa, mung masa, kap bra ana amyu myu a majaw, hpaji ginlen ya lu na shara ni, grai manu mana byin mat ai ahkying aten mung rai nga ga ai re. Rai yang, dai ni na anhte jawm myit mang na ga baw gaw, hpaji ngu ai gaw, ning re prat masa kaw rai tim, anhte ni hpaji a, anhte sharin ya hkat ai, ginlen ya hkat ai ngu gawng gaw, anhte ni n mai shatsap kau sai. Ginlen nga dinglyang gaw rai na ga ai re. Ndai ginlen ya lu na, shim lum ai shara mung, anhte kata hta e nga ra nga ai re, ngu hpe myit dum ai re. Dai majaw, anhte jawm hkam la na rai nga chyum mungga hpe shawng nnan hti na nngai re. Ndai gaw, Yaku a laika, daw kaba 3, kaji 13 kaw na 18 kaw e tsun ai mungga rai nga mali ai re. Ndai kaw e hpaji hpan lahkawng hpe tsun ai, ra ai daram sha hti na nngai re. Anhte ni Chyum laika hpe hkaja lu na matu, Yaku a laika daw kaba 3, kaji 13 kaw na 18 rai nga mali ai re. Dai ni anhte 17 hte 18 hpe jawm hti ga. Ntsa de na hpaji byeng ya chyawm gaw, shawng npawt e san seng ai rai nga ai. Dai hpang e, htingrai htingrat chye ai, sumnung ai, shingdi ai, matsan dum ai hte kaja ai asi hte hpring nga ai, gale galau n re ai hte hpyi hpun n chye ai, hpaji byeng ya rai nga ai. Dai hta n-ga, htingrai htingrat shachyen chye ai ni a lata hte dinghpring lu ai asi gaw ngwipyaw ai hte gat nga ai. Ndai Yaku laika daw kaba 3, daw kaji 13 kaw na 18 gaw, hpaji byeng ya hpan lahkawng hpe e tsun dan nga ai lam hpe mu lu ai re. Karai Kasang kaw na lahta de na sa wa ai hpaji byeng ya gaw kaning re, Satan kaw na shangun dat ya ai hpaji gaw kaning re ai ngu hpe, garan ginhka chye na matu, Yaku gaw shi a shagun laika rai nga ai, daw kaba 3, kaji 13 kaw na anhte hti hkaja mat wa jang, hpaji hpan lahkawng a lam hpe mu lu nga ai re. Dai ni anhte chyawm e gaw, ndai daw kaji 17 hte 18 kaw tsun ai hpaji byeng ya lam nkau mi hpe jawm myit, ndai ga si ni hpe jawm myit mang ga, ngu na mung ga saw mayu ai re. Ndai kaw e, lahta de na sa ai hpaji byeng ya langai gaw san seng ai ngu ai rai nga ai re. San seng ai ngu ai kaw e, hpa baw lachyum nga a ta nga jang, anhte Jinghpaw hku gaw mara n kap ai, san seng ai, san seng ai ngu hta, malu masha hta san seng ai, lu sha ai lam hta, nga sat nga sa lam hta, myit jasat hpraw tsawm ai lam hta, anhte a arawn alai hta, wenyi hta tsawm htap ai, san seng ai, ngu ai lachyum hpe Yaku hpaw hpyen ai lam rai nga ai re. Lahkawng hta e gaw, htingrai htingrat chye ai, ngu ai hpaji re ai. Ndai htingrai htingrat chye ai, ngu ai hpaji gaw, majan hpe jasim ai, da e, htingrai htingrat ai. Matut mahkai ya ai, e, masha langai hte langai pri nyem shangun ai lam rai nga ai, ngu na tsun ai re. Dai ni anhte a byin da masa hpe yu jang, majan hpe jasim na mung, hpaji rai nga ai re. Dai ni anhte kaw e hpaji grai kung ra ai mungdan, hpaji grai naw hkum tsup ra ai mungdan kaw e, anhte ni nga nga ga ai, ngu ai hpe mung mu mada lu ai re. Ye, matut mahkai ya ai, dai ni anhte ni hpe e pri hkra matut mahkai na matu mung, shapri shanyem hkat na matu mung, hpaji kaba rai nga ga ai, ngu hpe mu lu ai re. Masum hta e sumnung ai. Dai ni Yaku tsun mayu ai sumnung ai ngu gaw hpa rai ta nga jang, si mani ai ngu ai rai nga ai. Shagrit chye ai ngu ai rai nga ai. Myit galu ai ngu ai mung lawm nga ai re. Mara dat ya ai ngu ai mung, sumnung ai kaw lawm nga ai re. Ndai lachyum ni hpe anhte mu lu ai. Dai majaw sumnung ai ngu na tsun dat yang grai loi nga ai re. Dai majaw ndai sumnung ai ngu ai maka hpe anhte tatut shapraw lu na matu gaw, ndai lachyum grai sung ai hte lachyum grai kaba nga ai ngu hpe mung mu lu nga ai re. Langai mi gaw shingdi ai ngu ai lachyum rai nga ai re. Hpaji byeng ya hta, hpaji hta hpring tsup ai ngu rai nga, shingdi ai ngu jang, byin wa na manghkang hpe atsawm sha chye na hparan ai, myit marai hte hpring ai ngu ai re ai, shingdi ai. Dai, anhte shingdi lakai n re ai, nga, anhte tsun chye, anhte Jinghpaw ni, anhte Wunpawng ga rai sai, shingdi ai ngu ai gaw, grai shi hta e atsawm sha hparan chye na myit marai hpring ai ngu ai ndai mung, shingdi ai ngu ai kaw lawm nga ai. Shut ai lam hpe sharai shading chye ai ngu ai ndai mung, shingdi ai ngu ai kaw lawm nga ai re. Matut na sharai shading yang pyi naw gaw, hkap la chye ai ngu ai myit masin ndai mung, shingdi ai myit masin rai nga ai law. Dai majaw, shingdi ai ngu na tsun dat jang, Yaku a shingdi ai ngu ai a hpaw hpyen tsun dan ai hte, dai ni anhte a ga hku na, ndai hku na lachyum ni hpe mu lu nga ga ai re. Ndai gaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, hkan nang hkan sa ra ai, sharin la ra ai, gaw gap la ra ai, hpaji hpan ni hkrai rai nga ga ai, ngu hpe e mung tsun mayu ai re. Langai mi gaw, matsan dum chye ai, ngu ai lam rai nga ai re. Matsan dum ai, ngu ai gaw, karum ningtum chye ai, pu gang sin machyi, ndai gaw, anhte Jinghpaw ni kaw sha shaga ai ga rai nga i, pu gang sin machyi, myit rawng ai, gam jaw gam ya chye ai hte, masha a ningra ai lam hpe e karum pawn ba, ndai rai nga ai re, ndai gaw matsan dum chye ai, kalang lang hta e, tinang hta, tinang hta, tinang hte hpaji madang bung ai ni hte, tinang hte sut lu nga mai madang bung ai ni hte, anhte dai ni hte sha rau ram kanawn mayu ai lam nga, anhte hta gawng kya ai ni hpe kalang lang anhte pawn ba la mayu ai myit jasat gawng kya chye ai, ndai gaw anhte hpaji lam hta gaw gap ai ahkying ten hta matsan dum ai ngu jang, ndai ni mung hkyawm nga ai ngu hpe myit dum na matu rai nga ai law. Matut na gaw, kaja ai asi hte hpring ai, ngu ai re i, kaja ai asi hte hpring ai. Kaja ai asi ngu jang, Yaku tsun mayu law, hkumhkrang, myit masin, wenyi lam masum tup gaw, mai kaja ai hpe e, mai kaja hkra madi wa daw tai, hkumhkrang mung hkam ja na myit masin wenyi, ndai re ai. Ngai gaw galoi ma la tsun chye ai, anhte ni gaw Myen mungdan masha re ai, dai majaw, Myen mungdan a shiga madat ngut jang le yin, tadin jaw nya ngut jang u ga yin, ndai gaw, ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာကြပါစေ ngu na kyu hpyi ya ai rai nga i, shawa masha ni hpe, pritdat ni hpe, ndai rai nga. Rai yang, anhte ni gaw hkumhkrang myit masin sha n re, anhte a hkam la lam gaw hkumhkrang myit masin wenyi ma lawm ai, ngu i, masha ni lahkawng tsun yang, anhte gaw masum rai nga i. Dai re majaw, hkumhkrang da, myit masin da, wenyi da, ndai gaw mai kaja ai hpe htawng madun ai, ndai hpe kaja ai lam hta e madi wa daw tai lu ai, nang wenyi hta grung taw jang, manang wa hpe wenyi lam hpe anhte karan kachya lu ai. Nang hkumhkrang hta hkam kaja jang, nang ja gumhpraw lu tam na, nang hpaji lu tam la na, ndai hte masha ni hpe karan kachyan na, ndai zawn le lam ni hpe tsun nga ai re, nga ai re, ndai gaw hpaji ngu ai lam gaw lawm nga ai ngu hpe chye lu ai. Ya langai mi gaw, gale galau n re ai, gale galau n re ai. Hka, ya na ga hku tsun ga nga jang gaw, dalan ni rai na kun i, gale galau n re ngu jang, ndai hpe myi man n tam ai, tengman ai hku galaw myit mang chye ai, ndai hpe tsun mayu ai re. N jaw ai hpe n hkap la ai, ndai hpe tsun ai re. Dai ni, dai majaw, dai ni anhte a mungdan gaw n jaw sai ngu ai hpe anhte ni n hkap la saga ai law, ngu na anhte shani shagu n-gun madun ai, anhte ni gasat gala ai lam amyu myu hpe dai ni anhte galaw nga ai, ndai gaw gale galau n rai saga ai, ngu ai hpaji kaw mung anhte dai kaw mung du nga ai kun, ngu na mung hkam la lu ai lam re. Langai mi gaw hpyi hpun n chye ai, ngu ai lam rai nga ai re. Tinang n re hku na asak n hkrung ai, ngai kadai re ngu hpe, ngai re hte maren ngai asak hkrung ai, ndai hpe tsun ai lam rai nga ai re. Masha ni a shagrau sha-a hkrum na hpe myi man tam nna, dai hpe galaw ai n re ai, dai gaw hpaji n chye ai kumla de mung anhte du wa chye ai. Dai majaw, hpyi bun n chye ai ngu jang gaw, tinang n re hpe asak hkrung ai lam n re sha, tinang re ai hte maren re ai hku na asak hkrung chye ai ngu ai ndai mung, hpaji byeng ya a maka kumla jasat ni rai nga ai ngu hpe mu lu ai re. Ndai gaw Yaku tsun ai, Karai Kasang kaw na sa ai hpaji byeng ya ai lam ni rai nga ai ngu hpe mu lu ai re. Kasa Pawlu sharin ai lam hta e bai yu ai shaloi hta e, Ehpesu laika daw kaba 1 kaji 17 hpe yu ai shaloi, ndai mungga ni hpe e da sharin hkam la lu na matu, kasa Pawlu gaw hpaji ngoi lu na matu, Ehpesu hpung masha ni hpe shi kyu hpyi ya. Shi gaw Karai Kasang kaw na wenyi lu ai wa re, shi kyu hpyi na hkam la chye na hkawn hkrang wa ai wa re, ngu ai hpe kasa Pawlu chye ai. Dai re majaw, ndai zawn e Karai Kasang jaw ya ai hpaji hpe, byeng ya hpe chye na hkawn hkrang lu na matu, akyu hpyi mu, ngu ai lam hpe Ehpesu hpung masha ni hpe shadum ai re. Dai ni dai re majaw gaw, anhte hpaji ngu ai a lam, dai ni anhte hpa baw galaw ra sai. Mi yan anhte ga nhpaw kaw tsun da ai anhte a ga san ni, hpa baw hpaji ni hpe anhte sharin nga sai kun? Hpa baw yaw shada lam hte sharin nga saga ai kun? Kaning re ladat hte sharin nga saga ai kun? Kaning re shara kaw anhte sharin hkam la nga ga ai kun a, ngu ai ndai ni hpe anhte hkawn hkawn hkrang hkrang mu lu na matu, Chyoi pra ai Wenyi a myi jahpaw na shana ya ai lam mung ra na sha rai nga ai re. Kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe kyu hpyi ya ai zawn, dai ni anhte mung kyu hpyi let ndai hpaji a manu hte hpaji a lachyum hpe e anhte gaw chye na hkawn hkrang ra nga ga ai law, ngu na mung tsun mayu ai lam re. Ya langai mi matut na tsun mayu ai lam hta, anhte Chyum laika de bai yu wa yu ga. Anhte Chyum laika kaw e yu mat wa ahkying aten hta, hpaji byeng ya ngu ai gaw kaning re shara kaw e sharin hkam la na ta? Dai ni anhte tsun ga nga jang gaw, dai ni anhte hpaji sharin la lu na matu, nawku jawng mung n mai byin mat sai, zawn re ahkying aten kaw du ai. Hpung jawng shara kun? Dai ni anhte hkaw kaw kun? Dai ni anhte a KBC shingwang kaw rai jang gaw, anhte yu dat ga jang, sharin mai na shara, gara kaw rai na kun? Anhte ni myit yu ra ai ahkying aten hte, sharin ai shara hpe anhte ni tam la ra, jahtuk la ra ai ahkying aten mung du nga ga ai law, ngu hpe myit dum lu ai re. Chyum laika kaw gaw, kaja dik ai sharin shara gaw dum nta re ai lam hpe, Chyum laika hkaja ni yawng gaw ndai hpe chye na ai. Dai ni sharin achyin ai lam hpe galaw taw ai ni law law gaw, kanu yan kawa gaw, dai dum nta kaja dik ai sara yan sara num re. Nta ngu ai gaw kaja dik ai jawng re ai, kaja dik ai sharin ginra re ai, ngu ai lam ni hpe anhte ni gaw law law tsun nga ga ai re. Dai hpe anhte chye na lu na matu, 1 Samuela laika daw kaba 2, kaji 26 hpe sha hti na re. Ma Samuela chyawm gaw kaba wa nna, Yehowa a man e mung, masha a man e mung, myi man pa nga ai. Ndai 1 Samuela laika daw kaba 2 hpe e, anhte daw kaji 12 kaw na hti mat wa shaloi, kadai a lam mu lu a ta nga jang, hkinjawng Eli a lam hpe anhte mu lu ai. Hkinjawng Eli gaw, shi gaw hkinjawng magam amu hpe grai kangka hkra galaw ai wa re. Shi a kasha ni hpe dum nta kaw e hkrak hkra, ma ni chye na hkawn hkrang hkra sharin na matu aten n lu jaw kau dat ai majaw, shabai la n lu mat ai kasha lahkawng si mat wa ra ai. Mayak, shabai la n lu ai shut ai, byeng la n lu mat ai shut ai. Myen hku tsun ga nga, ပြုပြင်လို့မရတော့တဲ့ အမှားမျိုး shi a dinghku kata kaw byin ai re. Ndai Samuela laika daw kaba 2 hpe yu ai shaloi gaw, Eli a lam hpe tsun nna, ndai Eli ngu ai wa hte rau sha shi a kasha ni gaw, Samuela mung dai kaw lawm ai sha re. Rai tim, Samuela a kanu gaw kadai? Anhte yawng chye ai, Hana. Dum nta kaw e kanu gaw htaw ma ndai lu na matu pyi kyu hpyi ai. Dum nta kaw kyu hpyi ai. Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai. Ndai re. Dum nta kaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu, sharin ya ngut na she hkinjawng kaw, shi gaw tara jawng de, dai ni na tsun ga nga jang, dai ni na anhte chye na dik loi ai hku tsun ga nga jang, ECCD jawng de, hpung jawng de dat dat ai kanu re, dat dat hkrum ai ma re. Dai re majaw anhte ma ni, ya dai ni KBC gaw pran wan hpaji masing galaw wa sai, pran wan hpaji masing jawng de garai n du wa shi yang, hpung jawng de garai n du wa shi yang pyi, anhte dum nta kaw e sharin na matu rai nga ga ai. Dai ni, dum nta ngu ai gaw, hpaji hpe ginlen ya lu na matu, shim lum ai shara gaw ndai rai sai. Dum nta kaw gaw COVID-19 kaga kaw na n sa wa jang, anu anwa ni gaw gade mung n sa, shim shim lum lum ai jang rai sai. Anu anwa ni kadai hpe mung n shut jang, atsawm sha mai sharin hkat ai, shim lum dik ai shara gaw dum nta rai nga ai re. Ndai zawn re kaw na pru wa ai ma gaw, ma Samuela zawn, Yehowa a man e mung, masha a man e mung, myi man pa nga ai, ngu ai hte, anhte shadu dat lu ai, shadu dat mai ai shara rai nga ai re. Langai mi bai tsun na, Mawshe, Pru Mat Wa laika daw kaba 2, daw kaji 10 hpe sha hti na re. Dai ma kaba wa jang, Hparau shayi sha hpe e sa sa ya wu ai, rai nna, shi a kasha tai nga ai. Shi gaw dai ma hpe Mawshe ngu nna shamying wu ai. Dai gaw hka hta na ngai shi hpe shaw la we ai, nga ai, rai nga ai. Okay, anhte ndai nga jang yawng chye na sai. Mawshe a kanu gaw htaw Hparau a shayi sha ni hka shin sa na kaw e, ma hpe e htaw hka kaw sa makoi da sai. Ndai hka kaw e sa makoi da ai atsang de garai n du shi yang, shi a marai lam ni hpe anhte mu sai. Dai shaloi jang ma ndai hpe htaw Hparau gaw shi a kasha ngu na sa ap ya ngut ai hpang e, shi kana Miriam mung tsun sai ye, ndai ma hpe chyu jaw na num tam ya na re, chyu jaw na kanu mung lu mat sai. Dai shaloi hta e mai sa ndai wa hpe hpaji sharin ya rit, bau maka ya rit, ngai nang hpe e ang ai hte made jaw na ngu myit jasat rai nga i. Dai shaloi, Mawshe a kanu ajet gaw, Mawshe hpe e shi hte naw rau nga ai ten kaw nan shi sharin dat lu ai lam re. Makam masham a lam, htunghking a lam, amyu sha lam yan a lam, mahkra Mawshe gaw kanu kaw na hkam la lu, ndai ni chye ngut ai hpang e she, myit sawn hpaji i, hpa ninghkring i, htaw, dai ni na gintawng ni a lam i, hpyen gasat hpaji i, ndai Hparao shayi sha kaw sa ap ya ngut ai hpang, Mawshe gaw hpang e bai shi sharin hkaja jat la ai lam ni re ai. Mye anhte tsun ai hte maren, myit marai hpring ai ngu ai re. Shawng lam de e hpa baw kaning rai wa yang, manghkang hpe e, mabyin hpe paran na myit marai hpring ai ngu na anhte hpaji hpe lachyum hpaw hpyen ai shaloi ma anhte ndai mu ai. Ya Mawshe a sak hkrung hkawm sa lam hta hpa baw byin wa na ngu ai, hpa baw kaning rai byin wa ta, gara hku paran kau dat na ngu ai hpe Mawshe chye lu ai ngu ai gaw, nang kanu hte naw nga ai ahkying aten kaw nan sharin hkam la ai lam, nta kaw nan, kanu a nta ngu ai kaw nan shi atsawm sha hkam la lu ai ma rai nga ai ngu hpe mu lu ai re. Ya langai mi a lam bai tsun na dai gaw Yesu, Luka laika daw kaba 2 kaji 40, ndai anhte jahkring hkring hti nga ai mungga sha rai nga ai re. Dai ma gaw, kaba wa ai hte n-gun labyin ja wa nna, hpaji byeng ya hte hpring nga ai, Karai Kasang a chyeju mung shi a ntsa e anga nga ai. Yesu hpe tsun ai lam re ai. Dai ma kaba wa ai hte n-gun labyin ja, dai ma kaba wa jang gaw, n-gun labyin ja wa sai, hpaji byeng ya chye sai, Karai Kasang a man hta e shi chyeju hpring ai ma, chyeju hpring ai wa tai wa sai. Shaloi rai jang gaw, ndai ma Yesu a ma prat ten hta hpa baw sharin la lu a ta? Yawsep ngu ai kawa a laksama hpaji hpe e, shanhte Yawsep hte Mari, kanu Mari hte kawa Yawsep a nta kaw nga let, kanau ni hpe e woi awn let, nta kaw e sharin la ging ai hpe mahkra sharin la lu ai wa re. Yuda amyu sat ai re majaw, Yuda htunghking a lam hpe shi sharin la lu ai wa re. Dai ni dum nta kaw e hpa baw galaw sha ai ngu ai hpe e shi atsawm hta sharin la lu ai wa re ai. Sharin la ging ai lam mahkra hpe life skill nga i, dai ni na ga kaw tsun nga ga, ndai zawn re hpe nang nta kaw e nga let, shim shim lum lum re, tsawra myit hte re ahkying aten hta sharin hkam la lu ai lam rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Ya nang kaw yu ai ahkying aten hta, Mawshe a prat kaw rai timung, shi mung hpyen majan prat kaw shangai ra wa ai prat sha re, mayam prat kaw shangai wa ra ai sha re ai. Dudaw sai hkaw hkrum ai ahkying aten hta e Mawshe mung shangai wa ra ai sha re. Amyu myu rai shi gaw, shi htaw Hparao a masha hpe shi sat kau ngut ai hpang, shi hprawng hkawm ra mat wa na, hpang jahtum shi ningbaw tai mat wa ahkying aten kaw du hkra hkaja mat wa ai, shi hta e hkrit tsang lam law law hpe lai di ra ai sha re. Hpyen amyu myu a lapran kaw na shi kaling kale lai di ra ai sha re. Yesu shangai wa ai hte rau hpa, ndai kaw na, Herod hkawhkam gaw 2 ning a npu na ma ni hpe yawng sat na ngu ai hte rau gaw, Egutu de hprawng ra mat ai mabyin sha re. Bai wa ai, Nazaret kaw wa nga kaba ra ai. Shanhte a lai di ra ai aprat sak hkrung lam hpe yu jang, hpyen ngu ai hpe galoi mung n lu koi yen ai sha re. Dai ni anhte mung ndan re mabyin masa hta e sak hkrung nga ra ai sha re. Rai timung, sharin achyin hkam la ging ai hpaji ni hpe shim lum ai dum nta kaw na jaw dat ai kashu kasha ni a lam hpe anhte ni mu lu nga ga ai re. Langai mi a lam hpe matut na tsun mayu ai re. Ndai gaw Timohti a lam re. Ramma ni hpe sharin jang, anhte gaw Timohti a lam hpe n tsun ai, n ngut ai daram rai nga ga ai re. 2 Timohti laika daw kaba 1 kaji 5 hpe yu ai ahkying aten hta e, nang hta jung ai n sawt ai makam masham hpe mung ngai bai dum nga ai hte, dai gaw na nwoi dwi Lui hte na nu Yuni yan hta shawng jung nga nna, nang hta e mung a jung nga ai hpe ngai myit tawng nga nngai. Ndai gaw manga, kru gaw chyeju nga sai hpe e, wut shagrung na, ngu ai rai nga, ndai Timohti hpe kasa Pawlu, ya, kasa Pawlu ya, Timohti hpe tsun ai hpe yu ai ahkying aten hta, ya ndai Timohti gaw, kasa Pawlu htaw Makedoni de sa wa shaloi lam kaw hkrum ai ma rai nga, dai shaloi naw kaji ai ngu na tsun ai. Dai shaloi hta nan shi gaw azet atsang rai na, grai karum ningtum ai, zet lasau rai na, grai kasa Pawlu hpe e, karum ningtum la ai wa re ngu na chye lu ai. Hpa majaw ndai ma lama prat hta sha ndai zawn e arawn alai lu la ai wa rai kun? Na nwoi dwi Lui hte na nnu Yuni ngu na tsun sai. Dum nta kaw e atsawm sha hkut hkut nai nai sharin hkam la ai ma re ai. Ndai shi arang lu da sai. Dai shaloi ndai gaw chyeju lam rai sai. Ya kasa Pawlu hte hkrum ai shaloi wut shagrung dat ai, ngu na tsun ai re. Daw kaji 6, daw kaji 7 hta bai yu shaloi, chyeju lam hta e, chyeju lam langai ngu gaw n hkrit ai, n hkrit ai myit, tsawra chye ai myit, si si chye ai myit, ndai ni nga ai. Ya Timohti kaw mung ndai ni hpring tsup ai lam hpe mu lu ai re. Dai shaloi mi yat de, anhte Yaku a laika kaw hpaji lam hpe Yaku anhte hpe tsun ai lachyum hpaw hpyen ai hte maren, ndai hpaji ni gaw Timohti kaw mung hpring nga ai law. Yesu, Mawshe, Samuela ni hta e ndai hpaji ni hte hpring nga ai re. Shanhte sharin achyin hkam la ai shara gaw, shanhte ndai hpaji ni hpe ginlen la lu ai shara gaw, shanhte hpe jaw da ai dum nta kanu kawa ngu ai kaw rai nga ai re, dai shara rai nga ai re. Dai re majaw, hpang jahtum tsun mayu ai lam hta, dai ni anhte hpaji sharin ginlen ya ai gaw, shim lum ai shara gaw dum nta re ai. Dai ni dum nta kaw e, anhte kashu kasha ni hpe sharin ga, dai ni mung masa lam hpe anhte dum nta kaw e, n lu bawng ban hkat ai. Dai ni COVID-19 yoga a lam ni hpe, ma ni hpe dum nta kaw n lu tsun dan ai lam ni law law nga na re. Dai ni na mung masa, byin da masa ni hpe dum nta kaw anhte ni ma ni chye na loi na ladat hte anhte ni tsun dan ra ai. Dai ni anhte htunghking a lam, dai ni anhte myu sha a lam, dai ni anhte chye mai, chye ging mai ai lam ni mahkra hpe dum nta kaw e sharin mai nga ai re. Galaw lu galaw sha ai lam ni hpe dai ni dum nta kaw e sharin ya ra ai shara rai nga sai re ai. Dai majaw, mungga madat nga ai nu wa hpung sha ni hpe ga kumhpa jaw mayu ai lam gaw, dai ni ning re hpyen masa, mung masa, kap bra ana masa, amyu myu gaw, sharin achyin na matu shim lum dik ai shara gaw, dum nta re ai ngu hpe ahkaw ahkang la let, matut na sharin achyin ai lam hta, hpaji ginlen ya ai lam hta, jawm n-gun dat let, jawm shang lawm ga ngu na n-gun jaw let, hpungdim dat ai re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang wa shaman ya u ga law.